Maanna KNR-ip aallakaatitsivianiit toqqaannartumik aliikkusersuilerpugut. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Saqqummiisoq peqatigalugu. Ikuma. Kingumut tallimanngorneq. Ja, qaammat. Imaanngilaq qaammat pigipput kisianni ullaanngormat, ullaaq iteratta tallimanngorneq-qqissimavoq. Aallakaatitsivimmit toqqaannartumik maanna ingerlalerpoq. Ikuma unnuk manna kingullerpaaq. Ja, kingullerpaaq. Qujanarujussuaq peqataasarsimanissinnut. Maani isersimaqateqarpunga, taakkua imminnut unammersuarumaarput. Aamma illit isiginnaartutit periarfissaqarputit. SMS-ikkut Ikuma 1, Ikuma 2, 17 17, SMS-ikkut, Messengerikkuunngitsoq, Instagramikkuunngitsoq, e-mailikkuut, kisianni SMS-ikkut, aap, SMS-ikkut peqataasinnaavusi. Imaassinnaasoq 30.000-inik imaluunniit susaartutit, imaassinnaavoq aamma 15.000-inik pissarsissutit. Nipilersortoqarpugut, taakkua appillattaarumaarput, Ikuma aallartippoq, peqataalluarisi. SMS-eruit 17 17. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnaapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100%. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Isumaqarami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000 imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 17 17-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, tassa taamaalilluta unnuk manna Iligiit 1-ilu 2-lu ilisaritilaassavakka. Iligiit 1-ikkut tassaapput Glenn Møller, taavalu Liam Fusing Rosbach. Akerarsuilu aajuku tassaasut Camilla Mølgaard kiisalu H.H. Suersaq Poulsen. Tamassa. Qujanaq. Siullermik, H.H., massakkut ulluinnarni sulererujoorpit? Kiisami feriarpunga. Ulapiinnavittukassaagama ferialaarpunga. 24-ta tungaanut, taava Canadamut salloqaanga Yukonimut, Whitehorsemut ataatsimiigiaqataassuunga. Yukon, Whitehorse. You can. I can. Ja, taava Glenn, illit ulluinnarni sulerisuuit? Tassa ilaasa oqartarput suliaqarpallaarneq ajortugut, kisianni taanna ilugorpallaanngilaq. Aap. Tassa nipilersorujoortuaannarpugut sumi tamaani qimasartaqaagut. Aap. Soorlu sipaakkunneri marlunngorsuit Qaqortumiippugut Narsamilu. Qimatitsilluinnaqqissaarlusi. Aa, ila aana. Qiteqaat inuit aamma. Assullu tigulluaqaatigut aamma nipilersoq. Qanoq tiguaasi imatut. Taavami ima siullerpaamik KNR-imi suliartoqqaaravit, eqqaamalluarpara tassa piggappaami suli immaqa qassinik ukioqarlutit. Qeqaqqammertukassaasugut. Ja, arpaartuusutit. Pikkorilluinnarpoq, qanoq taanna eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa ila tissinartorpassuarnik ilaqarpoq aamma. Ilaanni suliaq oqitsuinnaaneq ajormat, ilaanni unuaannarsuarmi asaatitaasarpunga. Pequartaqigassiama taamanikkut. Taamaakkami. Ujaqarallarama. Aa, naamik. Naa. Liam, illit filmiliami Kiinappalim. Yes. Peqataanikuuvutit. Taanna oqaluttualaarsinnaava filmi? Tassa angajunga Mark Fusing Rosbach filmiliortartuugami, taava filmilioraangat peqataasuaannarama, taava tassani peqataallutsiarnikuuvunga. Statist, cameorlunga. Kisianni nipilerisutut aamma tassani boom operator ilaa. Kisianni projekteraangat ilaallattaarujoortarpunga. Boom operator taanna nassuiarnerulaarsinnaaviuk? Yes, tassa immiussinermi soorlu nipit immiullugit. Mikrofonilerlutit. Suu, mikrofonilerlunga. Tusarnaarutilerlutit. Ja, taava nipaajunngitsoq, ingerlanersorlu, immiussisorlu. Aa. Immiussiteriarlunga. Taava aallartileraangat qanoq ittarpisi? Suu, taama. 6549454. Camilla, illit siullermik aperilaarusuppakkit, meerartaaqqammerputit, qassinik qaammateqarpa? Ullumikkut ataatsimik qaammateqalerpoq. Pilluaritsi. Qujanaq. Ikumami værtitut aallarteqqaarnerit, aallakaatitseqqaaleravit. Qanoq ippit? Eqqaamavara siulleq aakkuatsiusorujussuusoq. Nipaassuataaqattaarluta taava oqaasissaaruttaqattaarlunga. Ajoq. Kisianni sungiunnerani nuannertorujussuuvoq. Aa, angalluinnarpoq. Taava massakkut tassami nalunngilara meerartaaqqammerneq. Kisianni sutut, sumut ilinniagaqarnikuuit? Isiginnaartitsisartutut ukioq kingulleq ullumikkoqqissaaq allagartartaarpunga. Taava. Ho, ho, taava pilersaarut aamma ingerlasut, aamma illit værtiutsiarnikuuvutit, uanga napparsimanerma nalaani. Aqagulunnerma taama uanga suliartunnginnama. Corona nalaani, coronarrattorsuugatta taama. Suleqatigiit arlaliulluta. Qanoq ippa taama tassanngaannartigisumik taama suliartartut? Tassa ataasinngornermi aperitikkama, ho, ho, Hans Jokkungooq napparsimavoq, ima napparsimavoq, taama napparsimavoq. Tallimanngorpat paarlassinnaaviuk? Aa, atagu eqqarsaatigilaariarlugu taama. Programmerluni ataaseq takulaariarlugu tassa aqagu akissuakkit. Aa. Tassa aqaguani sianerpoq. Qanoq pilerpit? Aa, ajunngilaq. Isiginnaalaariarlugu susarnersoq allattoriarlugu. Taava eqqaamavara værtiulernera upperalugu Katuamut. Pascutimut ingillunga inuk kisersuarmut oqaasissakka allattornikuuakka. Aa. Tassa upperalugu, yes, værtiulerpunga. Nuanneqaaq. Aa. Tassa ima klassikereqarpugut una kisitsisit ila killormut saatittarlugit. Suu, taanna tassa. Misilinnikuuara. Tassa qujanartumik ima mærkilerakkit naggataatigut silattuaqqilerlugit. Taanna nunarnermut sumut sammissanersoq. Ilumut uanga eqqarsaatini uannut sammippata. Aa, isiginnaartunut aamma tassa ajorunnanngilaq. Sunaaffa killormut saaqqasukka. Suu. TV-li. Kisianni qanoq pilersaaruteqarpit ulluni qaninnerni? Tassa inuit ullorsiornitsinni Taatisi silataani Pele Møller Band nipilersorniarpugut. Taava aamma apersortittussakujui nipilersorfigisussaavagut qititsilluta. Taava kingusinnerusukkut juulimi aamma Sisimiulialaarnissarput aamma pilersaarutit taannguatsiarpoq. Maalialu immaqa. Taava aamma Qullissat malunnartittussaavarput ukiut 50-inngornerat matunerani. Piviusunngussapput tassa Qullissiassuugut vaakatserpalaartumik nipilersorluta. Kingornatigullu Qeqertalik aamma nipilersorfigalugu tamakkerlugu. Tassa uninnavianngikkallarluinnaqqissaarput. Ilaanninnguit taagorpakka. Aamma ilisarnaatigigiit, paasinikuuara nipilersortarlaarta ima Unnugiami. Aappi. Taanna qungujupalaarlutik assiliimmik isigisarneq. Sooruna taamaattartut? Ila annuttarlu qattunnarsivissorama aamma naveertaraluaqaassinga taamanikkut. Pinaaserlunga taamaaliortarpugut. Atagu immaqa takulaartugutsigu taanna. Assiliusorlu. Takoriartigu. Ai. Taava arlaannik kinguneqarpa taanna? Tassa inuit saaffiginnittartut assigiinngitsutigut aamma allatut qisuariaaseqartarput ilai nuannaartut ilai. Aamma umiinnigilaartut nuannaarpallaanngitsut. Aa, tassa uanga aamma nuannaarpiarneq ajorakku taamatut oqarfigillattaartuaannarpoq. Taamalu oqqussanngulisut. Kisianni. Ja. Nuannaartut amerlanerupput. Tassami taamaappoq. Taanna pingaarneruvoq. Taava ukua 500 kroner imaluunniit pisissutissat. Uani tunniutiinnartussaavasi ila. Imaluunniit ilissi arlassi tigujumaarpai. Kikkut ajugaassappat? Uagut. Ila. Tigorissavisi? Qaa. Ai, okay. Ajunngilaq. Taamaattumik immaqa nipilersortuut piareersimammata Nipima appiseriarutsigit. Nipima takanna. It doesn't hurt me. Yeah. You wanna feel how it feels. Yeah. Eqqaamallugu unnuummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma et halv time siulleq ammassaaq. Ikuma to-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Aap, taamaalilluta maannakkut nalorsiinissarput siulleq tikinnerparput. Tassani kulturi, oqaatsit, pinngortitaq sunaluunniit apeqqutigineqarsinnaapput. Siullermik ilissi marlunnik aperiumaarpassi, ilagiitsuukkullu aamma taamatut aperiumaarlugit. Atagu immaqa Cleanimut Liamimullu apeqqutissarput siulleq imatut nuiseriarutsigu. Kalaallit Nunaanni Pinngortitaleriffik ukioq suna atoqqaartinneqarpa? A 1994, B 1998, C 1999, imaluunniit 1995. Qaamaniarani taamani peqataalluta. Suli inunngunngitsoq. Inunngoreerpisi taamani? Naa. Naa. Sumiippisimi taava? Attaataani. Atta sumiikkami? Suna illit ilimagaaiuk? Qanortoruuna. Pinngortitaleriffiup qalipaataa isiginnassaasoq, qanoq taava pisoqatigiissimanera immaqa tassuuna takuneqarsinnaava? Ilimaana. Claus Havn. Ajunngilaq naluarput. Soo, taanna ilimagisinnaavara. Soo. D. Danmark. Soo, D. Danmark. Danmark. 1995. Aa. Eqqoriaanerinnaavoq. Eqqoriaanerinnaavoq. Ajunngilluinnarpoq. Ilisimanngilarput. Atagumi eqqortua takulaarutsigu. Ai. Ajorpaat tassa 1998-imi atoqqaartinneqarsimavoq. Tassa taamaappoq, pointinik pissarsissaqqaarpusi eqqueqqikkussi. Sooq illariarsa tassuliu. Aap, ilissinnut apeqqut tullia. Imaattut isikkoqarpoq. Cleanip nujai qanoq takittu. Oqaasitoqaq. Suanngilanga. Qanoq isumaqarpa? Jeg er ikke sur. A, sulerinngilanga. B, suanngilanga. C, ajunngilanga. D, peqqinngilanga. Ajunngilaq. Illit itsikka kisilaarlugit. Piumassusersuara. Peeqqanngilaq. Suanngilanga. A, B, C, D. Susaanngilanga. Ajunngilanga. Sulerinngilanga. Soorlu qanorluunniit A D-luunniit. Suu. Kisianni toqqaani aa kingullermik toqqaani. Sulerinngilanga. Yes. Soorlu suanngitsoq, peqqinngitsoq. Immaqa sulerinngilaq. Kisianni susaanngilaq immaqa. Immaqa ajunngitsoq. Tamarmik. Aa, misissuarput. Ja, ja. Kingullermik toqqaatsigu massakkut A toqqarniartigu. Suu. Aa. Aa, sooq A? Aa. Sulererpasinnginnermik. Aa, sulerinngilanga. Atagumi eqqortua takulaartigu. Ajunngilanga. Ajunngilanga. Aap, tassa taamaattoqarsinnaavoq pointi ataaserluunniit suli isinngilaq ilissinnut. Oj. Ja, neriuutigaarput tamatta. Ilagiitsuukkunnut apeqqutissara. Tulleq siulleq ilissinnut aana. Sisimiut qanga illoqarfittut tunngavilerneqarpa? Tunngavilerneqarsimava? A 1767, B 1756, C 1758, imaluunniit D 1746. Atagu. Uanga naleqqissaaq. Qeqertarsuaq 1773-iugami. Taava uku illoqarfiit angineq 1721-mik tikipput makkua Hans Egedikkut. Taava ukiut arfineq-pingasut, 29-kkunni 30-kkunni. Taava illoqarfiit anginerugamik. Taava soorlu pinerpoq 46 ilimagisinnaavara. 1746. Misilissuarpugut. Isumallutigisorujuukkit. Atagu, Qeqertarsuaq 1773-iuguni. Nuup eqqaamanngilara qangaana. Aa, 1721. Taanna misilissuarpugut. Aa. D. D. 1746. Atagu immaqa eqqortua takusuutsigu. Tassa ajoraluartumik B-1756. Okay, qularsimajuuniorpara. Sisimiut tunngavilerneqarsimavoq. T-bone. Tassa taamaappoq. Kisianni ajunngilaq. Suli qiimavugut. Illartarpugut taanna pingaarneruvoq. Atakumi apeqqutissat tullia Iligiit et to-kkunnut imatut isikkoqarpoq. Oqaasitoqaq aaqqiak qanoq isumaqarpa? Aaqqiak. A, apersorteqat peqaat. B, isumaqat. C, iluarsisaq. D, aaqqataq. Aaqqiakaassanngilaq, tassa aaqqiaqartarpoq peqaaqarlutik. Suu. Taava Sisimiormiutut kusanara. Uagut illoora illorpaa. Taava peqaat. Ata. Tassa taanna. Peqatiga. Aana? Alinngillu. Tassa apersorteqat imaluunniit peqaat, peqat. Peqateq. Tassa. Atakumi eqqortua imaappoq. Yes. Ki Berthelsen. Jens. Aap, tassa taamaalillutit pointisi imatut inissipput, Kilinnerasaakkut susaartut ilissi ataaseqartusi. Eqqaamallugu unnuummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma et halv time siulleq ammassaaq. Ikuma to-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Maannalu nalorsiinissara allaanerulaartoq tikipparput, tassalu filmeerannguamik isiginnaaraqassaasi. Tassani periutsit, oqaatsit atorneqartut, iliuutsit eqqoriarumaarpasi apeqqummi takkuttoqareerpoq. Atagu maluginialaarsiuk filmeerannguaq una, taannalu isiginnaariartigu. Günther Kleinschmidtimik ateqarpunga. Pulaartoqarlungalu. Aajuna Hans O. Taamatut ateqartuusaartippatsigit isertugaagami. Hans O. Illit Tartupalummi Hans Y-mi najugaqarputit. Taannalu killeqarfik sananeqartoq. Illoqisappit qeqqarpiaani inissinneqarsimavoq. Tamannamita illit qanoq inuuninnut sunniuteqarpa? Tassa oqaatigilaassavara maanga ippassaq tikippunga Nuummut. Taavani najugaqarama ulluinnarni apersortikkiartorlunga ilinnut tikippunga. Apeqqutigisak taanna kissagukku anartarpunga kanattami taamaqaannarlunga. Iggaviga nunatsinniippoq. Taava anariartoraangama kanattamut anariartortarpunga anartarfiga kanattap nalaaniimmut. Taava pisseqattaartunga kanatta nunatta akornanni pisseqattaartaqigivaa. Okay. Taava tassa kalaallit nerisassaannerisarputit kisiannili uffartarlutit kanatami. Taamatut oqarsinnaavunga. Uffarfik aamma kanatamiissoralugu. Sunamita aamma kanatamiippa? Tassa aamma matu isaariarput kanata nalaaniippoq. Taava nunatsinni aniniaraangama igalaakkut anittattarpunga iggaviup igalaaga ammarsinnarlugu. Taava iserniaraangavit kanatamukaqqaartarpit? Kanatakkoortunga isertaqigivunga. Taava Kalaallit Nunaanni anillutit? Ee. Okay. Nuanninngitsorujussuuvoq taamatut pineqartuni. Aamma nalagaaffik qeqqatigut avassimasunut misinnarpoq. Taava passit aamma qeqqatigut? Passera affaannaavoq, passi una pisoralugu. Naamik, una passeq soorlu angalaniaraanni timmisartorlugu. Passera nassartarpara taanna. Passeq. Naamik, passeq taanna allagartaq soorlu imaattuusassuaq takkutittarpaat angalaniaraanni. Nå, passera Qeqertarmiuugami Fintariminngaanniit taanna nassartarpara aamma angalagaangama. Certifikat. Okay. Yes, ajunngilaq. Tassa Qaanaami najugaqarnikuusimassaatit? Qaanaami. Naamik, Tartupalummi inunngorpunga. Aa, okay. Tartupalummiuuvunga uummatiga tamaat. Qaanaaq qanoq ungasissuaq? Qaanaaq takunikuunngilara. Qaanaarma Hiumippa. Saman avannaani. Yes. G. Berthelsen. Nej. Oqaannarpunga yes. G. Nej, oqaannarpunga yes. Yes, G. Berthelsen, SIK-formandia. Nej, yesimik oqaannarpunga. Paasigakkit soorlu. Aa, paasivakkit. Kisianni tuluttut yes. G, yes, G. Naa. Taama oqanngilanga. Yesimik oqaannarpunga. G. Berthelsen uanga pivara. Aajuna. Yes. Yes, G-una. Qujanaq. Yes, ajorinngiliuk atit taamatut atorneqartarnera? Arlaatigut aaqqiisariaqalersimavugut. Qanoq? Soorunami ajuusaarnarpoq. Taamaattumik arlaatigut isumaqarpunga pingaaruteqartoq paasissallugu. Taakkulu aaqqitassat aaqqivigineqarpata neriuutigaarput taava aalakkaanerusumik aaqqitassat. Qanoq misigisarpit atit taamatut eqqaaneqaraangamik? Naamerluinnaq aammalu. Massakkut tamaat oqaatigisinnaanngilara. Naamerluinnaq. Okay. Yes. Yes. Ja. Aap, tassa takoreerparput stationi isertukkat tassanilu nalornissutissarput piareersimagunarmat taanna apeqqutigiinnarsinnaagunarpara. Taannalu imatut isikkoqarpoq. Tartupaluk Qaanaamut qanoq ungasitsigaa? A, 377 kilometeri. B, 368 kilometer. C, 378 kilometer. Imaluunniit 387 kilometer. Tamassi apeqqutaavoq, eqqortumik akiussi pointinik marlunnik pissarsissaasi. Kihorne. Kihorne piareerpoq. Eqqaaneqanngilaq. Nå, eqqaaneqanngilaq, ilumoortaruna. Joo. Nå. Piviusoq, piviusuuvoq. Piviusuuvoq. Tassa takorluuinnassavarsi. Qaanaami qanoq avannarpisitsiginersoq. Canada, Qaanaaq akunnera. Akunneranni. 78, tassa 77 atorsuarma Hansimia sulersap. Aataqqeqqeqqeq qiima. Nuna. Sorsortoq. Nalussagunik. Sorleq imaattussavarput. Qanoq. Ila uanga. Taanna sivisuarmata. Piareerpisi? Ja. Yes. Tassa una imaattortaqanngilaq, qalipaataa allannguinnarumaarpoq eqqortortaa takulerutsigu. Yes. Nå. Uisiinnarsigik. A, C, A. Kilometerimik nikingagu. Aap. Atu immaqa eqqortuaq sorliugami taava. Upput taamaattunik pointit marlunnik ilavaat. Maannakkullu unammineq naligiilluinnaqqissaarfiutusut ingerlalermat pissanganarluinnaqqissaartoq. Atakumi pointinnguasi takulaartugutsigik. Iligiit etsikkut marloraartut, Iligiit tokkut ataasaqarput. Pattaanniarsigit. Isiginnaartut. Aap. Maannalu nipilersortugut kingumut piareersimaqqimmata. Nipima appiseriartigit takanna. aren't what they used to be. Missing one inside of me. Deeply lost, this can't be real. Can't stand this hell I feel. Emptiness is filling me to the point of agony. Growing darkness taking John. I was me, but now he's gone. No one but me can save myself, but it's too late. Now I can live, think why I should even try. Yesterday seems as though it never existed. That greets me warm, think I'm going to take goodbye. Goodbye. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100 %. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassimaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Tassa aamma malugisarsimassagunarsuarsi Ikuma ullumikkut qamilermat tassa naggataarmat uani sæsonimi aallakaatitassaq kingulliummat. Taamaattumik suleqatigut immiussinikuupput, taakku suleqatiginnguit inuit pingasut. Imminut apersoriorsimagut taannalu immaqa isiginnaalaartigut. Qanoq isillutit Ikumamut ilannguppit, qanoq isillutit vertinngorpit? Sianerfigitikkama kiortaami nutaamik aallarteqqippat peqataarusunnginnersunga. Taava soorunami akuersaarpunga peqataalerlungalu. Aallartiliivisi kisianni aatsaat tassa suli taama piareersoq peqataalerpunga. Qanoq nassuiassava? Ulapittukuluulluta aaqqissorpagut. Uanga aamma sidste øjeblikkimi iseriasaarama taavalu suna tamarmi aaqqissorniapallapparput. Siullermik aallakaatitami suleqataanngilanga. Tassani allanut suliaqaqqaarama. Taava kinguninnguaq tassa tassani ingerlatilerparput Ikuma ingerlarsorsuaalerlunilu. Tassami jeg sørger for, at rundown, den er i orden. Jeg sørger for, at subs, de kører. Jeg sørger for, at, eller Malik Kleist, han snakker med Hans Jukko. Jeg sørger for, at lydmanden har styr på sin lyd og mikrofoner. Jeg sørger for, at lysmanden har styr på sit lys. At grafikmanden har styr på grafikken. Og PTZ-manden har styr på sin PTZ'er. Og så sidder jeg og styrer showet. Suna eqqaamanarnerpaava Ikuma ingerlanerani? Amerlaqaat ukua toqqaannartumik ila aallakaatitsinermi. Soorunalimi suna tamarmi piareersimagaluartoq arlaatigut pisoqariasaartarpoq. Piareersimaffiginngilluinnaqqissaakkami pisoqariasaarluni. Taava ilaannikkut namminiileriasaarluta soorlu aamma eqqaamavara imaattoq. Uani tusaasara batteriuteriasaarami. Taava tusaasaarullugu kina eqquinersoq imaattoq. Tassuuna oqaatigisaaramikku ila Malik Kleist eqquisoq Nuumminngaanniit. Taava tusaasaqannginnama. Taava qamanngaanniit matu ammarpaloriataarluni. Taanna taamatut naggatilik tassanngaanniit. Taava qungajusallugit tassani taava oqaannarlugu imaattoq. Qujanartumik. Imaattoq puiunngisaannassagunarpara taanna Massachusetts oqaatiginiarsarigakku. Taava illit qalleqattaarlugu iluamik oqarniarsarigunga iluatungaa Massachusetts, Massachusetts, Massachusetts. Kukkunngitsuusaarlunga piareerisuusaaginnarpunga naluara malugineqarsimanersoq. Malugineqarsimassaaq. Naalagaaffimmut sumut tunnganersoq eqqorissavarsi sunaanersoq naalagaaffik. Tassami aajuna USA nunarujussuaq nuuvoq, iliit itsikkullu eqqoriassavaat una aappaluttumik titartornikoq. Qalipaatilik sunaanersoq. A, Pennsylvania. B, Vermont. C, Massachusetts. D, Massachusetts. Taavalu studiaværti tassa mikrofoneqartarpunga taanna siutaanut oqaluffigisarpara. Ilaanni paatsiveerutitallakku studiaværti taava oqarfigisinnaavara. Imaattoq oqapallagit, toorlugu. Kisianni aamma kukkutittoorsinnaavara oqalunnerata nalaani oqarfigisoorukku paatsiveerutsillugu. Massachusetts, Massachusetts. Massachusetts. Imaluunniit New York. Massachusetts. Taajuminaga, Massachusetts, Massachusetts. Taannartaa pissanganalaarsinnaasarpoq ilaannikkut. Oqaaseq atornerpaajusartakkat suua? Qungujugit. Åh, jeg har lavet et par fejl. En anden fejl, jeg ved ikke, om det er den der med breakeren, du hentyder til. Hvad hedder det, vores kære lydmand og vores sms-mand, de var i gang med at ringe til folk, fordi vi skal jo ringe til vennerne. De var i gang med at ringe til folk, så glemte jeg at sige, at der var breaker til vores lydmand. Så trykkede jeg bare, så var der ikke noget lyd. Så sagde jeg så til lydmanden: "Breaker! Breaker! Breaker!" Og man kunne høre det. Qujanarsuaq maani peqatigisinnaagatsigut. Qujanarsuaq. Taamaalilluta unnuk manna Ikuma 1, imaluunniit Ikuma 2. Taama ukua suleqatitit massakkut, suleqatitit. Naggataamik unnuk manna aallakaatitsivugut. Qanoq oqarfigerusuppigit? Tassa soorunalimi qujaffigerusuppakka, suleqatigilluartartorujussuugakkit. Nuannersorujussuupput inuit, taava neriuppunga aamma siunissami suleqatigeqqissinnaallugit. Taanna kimiigissaarnermik taamatut sananissamut soorlu videoeqqanik assigiinngitsunik filmeeqqanik. Maani tassa taanna Ikuma nuannequtaaneq erserpoq taanna kimiigissaarneq suleqatigiinnermi. Jeg har det altid sjovt, når jeg kommer på arbejde. Der er ikke et eneste tidspunkt, hvor vi ikke smiler. Det er pisse sjovt at arbejde sammen med dem, jeg arbejder sammen med. Ja, vi er glade. Det, som Malik også sagde tidligere, det er en god kemi og en god synergi, vi har i Ikuma-holdet. Så ja, jeg er taknemmelig for, at jeg arbejder sammen med de to gutter. Nuanneqaaq taamatut suleqataallatsiarnermut uani sæsonimi. Imaattoq. Assorujussuaq pikkorippusi ilaanni pikkorluttaraluaqalusi aamma. Taanna nassuerutigisariaqarparput tamatta taamaattarpoq. Pikkorittuaannarneq ajoratta aamma. Ilaanni amigaateqariasaartaat soorlu teknikkimik tunngasumik utaqqisitaarujoorluta, issiarujoorluta, immiussiniarluta, teknikerit ulapput, mikrofonissaarut, imaluunniit kaappilissaarut, soorlu tamakku. Kisianni nuannequtaaginnartarput tamakkua, aamma piffissaqarluarluta. Nuanneqaasi, suleqatigalusi aamma alianaaqqaasi. Asavassi. Taamaalilluta unnuk manna SMS-imi makitaasoq siulleq Ikuma 1-imiit makissimalerparput. Taannalu ateqarpoq Petrine Møller. Nuumminngaanneerporlu. Petrine, sianerfigiumaarparput aallakaatitaq naalluinnaleriarpat. Aap, nalersuissutissarput tulleq tassaavoq: Sumiut una erfalasoraat? Tassani erfalasut assigiinngitsut marluk, ilissinnut Elite 1 aammalu Elite 2, taamatut erfalasut marluk eqqoriarumaarpasi. Sumiut erfalasorineraat? Atagumi immaqa ilissinnut apeqqutissarput erfalasoq siulleq aajuna. Sumiut una erfalasoraat? United Arab Emirates, B, Kuwait, C, Sudan, imaluunniit D, Palæstina. Innik nalussanngilai. B, C-luunniit. Tigerartarnikuunnginnatsigit taakku. Qaqugu nipilersorissaagut taakku. Imaluunniit. Illit nalunngiliuk? Assut kusanartoq taanna erfalasoq. Tassallugu soorlu ajornalaassasoq. Suu. Linealeqqaarluni aatsaat. Aamma trekantertaqarami. Aap. Taavalu qalipaatit pingasut sisamat assigiinngitsut atorneqarlutik. Taava kisianni trekantertaa peeraanni uunga saatillugu, ha? Assut eqqoriaruminaappoq. Aamma ilaat aatsaat tusarakkit taakku nunat. Soorlu Kuwaitikkut, Sudanilu. Kuwaitikkut, soorlu United Arab Emirates. Palestine. Eqqoriaannarsinnaavunga. Illit. Uangali. Illit. D, Palæstina, eqqoriarparsi. Ja. Liam eqqoriarpaa. Eqqoriarpaa. Immaqa eqqortua misilillugu toortuugutsigu. Hej. Tassagooq Sudanip erfalasoraa taanna. Ja. Ilimagalugu. Ajunngilaq. Erfalasoq tullia. Taanna nuiseriarutsigu. Taannalu ima isikkoqarpoq. Suli uagut. Ja, ilissi. A, Liberia. B, Malaysia. C, USA. Imaluunniit D, Honduras. Ajornanngitsunnguuvoq taanna. Malaysia. Suu. Sooq taama sukkatigisumik eqqoriarpiuk? Suu, tikeraarnikuuara atuaqatikkalu. Aha. Meeqqat atuarfianni atuarissaat katersinikuuvugut ukiut marlorsuit. Qassit katersorpisi taamani? Eqqaamanga sponsoriakkilerneruva. Aap. Katersigassi sulerivisi? Nivattarlutalu. Biilinik asaasarlusi. Ilanngullugit. Suu. Taava immaqa eqqortua takusinnaagaluarparput. Aappi. Upernarsorlugit. Tassa. Taamaalillutit pointinnaartarpusi. Iligitsuukkunnut arfalasoq siulleq imatut isikkulik. Eqqoriassavarsi kikkut arfalasorineraat. A, Mali. B, Guinea. C, Myanmar. D, Rumænia. Naanaluna. Isumaqarpunga. Soorlu reggae-erpasilaartoq. Ila reggae-erpasilaartoq. Ingerlanerup Jamaica eqqoriarniaraluarpoq kisianni taanna qanngilersarpoq. B, D-luunniit. Ila. Uanga B. C. Nej. B. Ui, ui, nia. Myanmar aamma ilimanaassagaluarpoq Afrikamiit. Rumænia allaaneruvoq qaqortortaqannguatsiaq. Aatsaat uku kinikkut Malilu, Malilu. Sianerfigisaqarsinnaavusi. Pilitu sianerfigisaq. Ila. Sorleq eqqoriassavarput? Naluna. C ilimanartigisinnaavara aatu. Ila. Sorleq illillu. A. A, yes. Mali. Mali, eqqoriarparsi. Yes. Mali. Eqqoriaannarlugu. Aap. Aap. Atagumi eqqortua. Eqqortuutsiu. Au. Tassa Guinea. Nakkamma. Guinea. Aap, tassa taamaassinnaavoq. Imaassinnaavoq suli periarfissaqarpusi. Suu. Arfalasoq siulleq aajuna. Takoriartigu. Nunatta erfalasua nuinga. Hold da op. A, Centralafrikansk Republik. B, Democratic Republic of Congo. C, Kenya. Imaluunniit D, Eswatini. Ukua taakku sorsustartut ima illersuutaat taamaappasipput. Soorlu pinerpoq B, B-utikkusuppara ila. Democratic Republic of Congo. B-luunniit aala. Ila. Immaqa. Ngosa, immaqa taama ngosa. Tassa oqaaseq taama ateqarpoq. Ngosa. Democratic. Democratic. A, B-luunniit. Katappaqap. A. Innikitukkulu taavalisarmasiilia unutukkut takutiinnarsuaq. B. A. Aqqa. Eqqoriaanerinnaavoq. Taamnaat. Ajunngilaq. B. Democratic Republic of Congo. Yes. B. Atagu eqqortua sunaava? Ai. Eswatini. Eswatini. Ja, ja. Sakko. Taamaalilluni pointisi imaalipput Kilinnikkormiut pingasoraartut. HH-kkut ataaseraartut. Piuariarmu. Taava massakkut aamma ilanngutassiamik isiginnaaqeqqissaagut. Tassanilu aamma siulianiuttulli iliuutsit oqaatsit assigiinngitsut aamma apeqqummut tunngaartarsinnaapput. Taamaattumillu isiginnaagassarput aallartiinnartigu. Ullumikkut iluatungaasitsinni eqqartugassagut. Imaluunniit eqqartugassarput ataasiinnaavoq tassa aasaq takkutereeraluarluni. Tassa nillataartuarpoq. Tamanna peqquteqarunarpoq. Ukiassaraluaq maanna aasarnerani atuummat tassami neriuutigaarput aasaq sivisuujumaartoq, neriuutigiuartarparput kisianni aqussinnaanngilarput tamanna. Taamaattumillu silaannap nillasuttuarnera tamatigut nunap aputeqarneranik alanngullu aputaanerujussuanik peqquteqarpoq. Tassami seqineq kissapiloriarluni unnuk nillasuleraangat Aalaq pinngortarpoq. Tassani kaaviiaarneq tassani qallunaat taasarpaat åndcirkel pilersarpoq. Taavalu pujoq allallu taamatut sunniuttuarlutik. Aasap ingerlaneq pillugu oqaloqatissarput atagu aperilaarlartigu tassanua. Taama qanoq isumaqarfigaajuk illit taamatut aasarummataarnera? Tassa Christianiamiut oqartarneratut ikiarsisoqartariaqalersimavoq. Qanormi aasaarumaataarnera? Qaqugu qaangiutissasoq? Kalaalliup nassaavat ippernaarsaat serpartagaq taanna atorneqarpallaaqimmat kalaallit ippernaarsaammik nutaamik nassaarput, aasami nittaattalerpoq. Taamatut aasaarumaataarnera illit nammineq nalilineri malillugu sumiissoraajuk? Tassa kilisaammiut ugguarpaluttorujussuupput kulumpalittorniaruttorlutik. Tamakkutortussaajunnaarami. Tassa imaappoq aamma igaasariarnera allallu maannakkut ingerlassinnaanngikkallarpagut. Qanormi kalaallit iliornissaannik siunnersorsinnaavit? Tassa KNR TV-mi aallakaatitsineqarpoq nutaaq. Taanna aliikkutaarneqarsinnaavoq. Allasiortarneq pillugu aallakaatitassiaq nutaaq. Sammisaq. Taamaalilluta Noah oqaloqatigereerparput ullumikkullu. Illuatungisiut tamaanga killeqarpoq. Ajunngilluinnaqqissaarniaruk. Aa, tassami tamaanga killeqarpoq. Takujumaarpugut tulliani. Tassami takunavianngilagut, takuteqqikkumaarpugut, isiginnaassavarsinga. Aap, tassa iluatungiuserpiagut tassunga killeqarpoq. Apeqqullu taanna pilersussaq una ajunngitsumik akiussi pointit marlunnik pisarsinnaavusi. Apeqqullu aajuna. Kilisaammiut sulersinnaajunnaarpat? A, utsuusat, B, poolut, C, haskaagit, imaluunniit D, kulumpat. Tassa una takujumaarparput, isiginnaarumaarparput akissut, eqqortumik akisimaarussi, uniorsimagussiluunniit. D, D. Nalorninngilluinnaqqissaarlusi kulumpatortipparsi. Atagumi eqqortua isiginnaalaartigu. Taamatut aasaarumaataarnera illit nammineq nalilineri malillugu sumiissoraajuk? Tassa kilisaammiut ugguarpaluttorujussuupput kulumpalittorniaruttorlutik. Tamakkutortussaajunnaarami. Aap, nalorsiissutissarput tassa eqquivusi. Taamaalillusi pointisi allanngungaatsiarput. Kilinnikkormiut tallimararamik ilissilu. Hookkut Kamiilalu pingasoraartusi. We wish. Aap, taavalu nalorniissutissarput tulleq. Tassaavoq. Nalorniissutissaaq. Ilisarnaatsua, tassa logo. Arsaattut, biilit logoi siullermik arsaattut. Tulliani biilit logoat, aamma ilissi taamatut aperissavassi. Siullerlu kilinnikkunni apeqqut. Akiniagassarsi, eqqoriagassarsiluunniit imatut isikkoqarpoq. Ilisarnaat una suua? Swansea FC, B, Bristol City, C, Brighton Hove and Albion, D, Crystal Palace. Kisianni ilaa tullinnguupput. Tassa. Arsaattulerusarputit kilinni. Sorry. Kilinni. Brighton Hove and Albion. Ja. Eqqoriarlugu. Nalunngiliit? Eqqoriarpara. Aap. Nalunngilippajaarpara kisianni. Okay. Naluara suli 100%-inngilaq kisianni. Eqqoriarpara. Taava eqqortoq takorusuppiuk? Suu. Takanna. Ja. Yes. Taamaappoq. Taava aamma ilissinnut apeqqut tullia tassaasoq biilip logoa, biilip ilisarnaataa. Yes. Kim Berthelsen. Nalunngiliuk? Ilisarnaat una suua? A, Daihatsu. B, Buick. C, Lincoln. Imaluunniit D, Opel. D. D som Opel. Opel. Tassa nalornisiorpasinngilaq taanna. Suu. Opelinik biilernikuuit? Naa. Eqqoriarnerpara. Takuuk, takoriartigu. Uppernarsarlugu. Ja. Yes. Taamaalillusi. Aap. HH-kkut kiakkerput. Tiipili. Ilissinnullu taava apeqqutissarput siulleq. Aana arsaattartoqatigiit ilisarnaataat lukuat. Naa tamakkulerisanngingaarama. Sakkortoq. Kiak. A, Watford FC, B, Wolves FC, imaluunniit C, Moose FC, D, Salzburg FC. A C-luunniit ila C trick questioniusinnaarpasippoq. Kisianni aamma ila una Moose-iulluni. Amagertaqanngeriarami. Aa. Taava. Suu. Asuk. Salzburg. Deutsche. As. A C-luunniit. C. Tassa akisariaqalissagaluarput. Joo. Naa ajorsarnerlutsartuullunga. Tik, tik. Aa. Eqqoriarparput C-bom. C. Atagumi eqqortua qalipaasertuugutsigu. Uff, tassa ilimagalugu. Watford FC. Ja. Masna tulliani eqquilluarnerususi apeqqut Piilimut tunngassuteqartoq. Piilip ilisarnaataat ukua. Imatut taanna isikkoqarpoq. Aa. Toyota. A, Toyota. Aa. B, Subaru. Suu. C, Nissan. Imaluunniit D, Hyundai. A. A. Nalorninngilluinnaqqeqqissaarpusi. Suu. A, Toyota. Atagumi immaqa uppernarsaannarutsigu taanna. Yes. Taamaappoq. Tassalu inissipput aajukua eqqorigassasi, pointisi. Tassalu kilinnikkut arfineq-marloraarlutik HH-kkut sisamat. Ajorpianngi. Naa, ajo. Maannalu. Nalorsiineq. Ilanngutassiaq nalorsiinertalik. Aamma isiginnaaqqissaarput. Tassani aamma siulianiutulli maluginiassaqarpusi. Apeqqutissarlu siulianiutulli. Siulianiutulli. Atagumi taanna isiginnaartuugutsigu. Aap, tassa ullumikkut Radio Minnaatimi tamassi naalaarluaqqikkisi toqqaannartumik aallakaatitsinerput kingumut aallakaatitseqqilerpoq. Tassami aallakaatitsinerit imaassinnaavoq ullumikkut tassa aallakaatitsinerit kingullersaartaat Radio Minnaatip oqaluttuarisaanerani aallakaatitsinerput taamatut toqqaannartoq kingulleq aallakaatinneqartoq. Nalunaqaaq, siunissaq aamma tamatta naluarput. Tassa taanna eqqartornianngilarput. Ullumikkut Radio Minnaatimi eqqartugassavut tassaapput biilit ukua innaallagissamik orsussamillu ingerlasut tassa hybridit. Taakkua akitsisarniarneqarnerat tassami ukua akisit pineqanngillat sinikkaangat akiserisartakkagut. Kisianni akitsiisarlugit, qanoq inuit pisigaangata taamatut akisinerulersillugit naalagaaffiit karsianut nerlersiutissaannik Naalakkersuisut inatsisilli Inatsisartullu atugassaannut. Taavalu immaqa aamma atugarissaarnermut allanut peqataanerulaarnissaanut nunatta karsianut iluaqutaassamik taamatut akitsisersuineq ingerlanniarneqarpoq. Tassanili akerliusut ilaat oqaloqatigaarput. Immaqaluunniit naluara akerliissanersoq. Kisianni bestyrelsimi siulittaasuugami immaqa akerliinik isertigitissavaa. Atagu sianerfigilaartariaqarparput. Hallo? Hallo. Egede. Egede Knudsen. Ja. Tassa aamma illit imaattumut atugarissaarnermut ataatsimiititaliami bestyrelsimi siulittaasuuvutit. Ja, kikkuugattami. Ja. Ja. Taanna hybridimik biilit akitsiisarniarneqarnerat ila 2025 tikillugu akitseriartuaarneqassapput naaffigaartumik. Ilaatigut 2000 tikillugu akitsiisarneqassapput taakkua biilit. Ja. Ingerlaartarneri kilometerimut apeqqutaallutik. Ja. Illit taanna nammineq inuttut. Ja. Oqanngilanga kalaallisut, kisianni inuttut. Qanoq isumaqarfigaajuk? Taava ajunngilaq. Akitsorniarli. Saaffa akisoqaara. Ja. Ja. Aamma nukissiorfiit akitsornikuugami. Ja. Suna tamarmi akitsorami. Ajunngilaq suna tamarmi akitsorniartigit. Ja. Ja. Taava akissarsiasi aamma Taakkuuinnarallarput. Tassa taamaappoq. Taama qanillutik akiliisappat? Ajornavianngilaq. Kalaallit Nunaat isertitaqassaaq 35 millioner. Ja. Taanna pingaarnerpaavoq. Ja. Ja. Taama 35 millioner taakku sumut atorniarsigik? Tassa taakku atorluarumaarparput. Sumut? Sumut tamaanga. Sumi? Sumut tamaanga siaruaagimaarparput. Ja. Ja. Illoqarfittaarsuasik. Ja. Ja. Kikkuugattami. Ja. Naluaatut. Ja. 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 Taavami qanoq iliussappat inuit soorlu akerliugunik. Tassami demokratiimik ingerlagatta akerliunngitsullu aamma naapeqatigiittariaqarput. Qanoq ilisuugut? Taava biilit taanngiinnassapput. Biilitaareersimasimmi? Biileqareersut. Biilit tuniniassavaat. Taava tuniuminaatsissagunikkit qanoq ilissappat piginnartariaqarlugit? Tunniutiinnassavaat. Qanoq? Allamut. Kimut? Immaqa illoqaminut. Ja. Anaanaminut. Ja. Ataataminut. Ja. Qatanngutiminut. Taama kia taakku akilersissavaat akitsiitit? Anaanaata. Ja. Ja, ajunngilaq. Ja. Taava aamma illit Egede Knudsen. Ja. Imaat. Inuttarsinikuunngilakkit. Ja. Aamma tusarnaartartut immaqa inuttarserusukkaluassavaatit. Immaqami. Immaqa alakkarsinnaagaluarpatigit assilissulerlunga. Ja, ja. Mikrofoni tigullugu una aallakaatitsisut toqqaannartumik. Takkutiinnassuusi. Tassa aggipallalerpugut. Ja. Massakkorpiaq ingerlavunga. Ja. Tassa ullumikkut Radio Mannaat naggataarpoq. Tassami toqqaannartumik massakkut aallakaatitsivugut ilanngutassiorpugut. Aamma taanna ajunngilaq. Kisianni inuttaasartoq taanna bestyrelserpassuarnik ilaasortaaffilik. Formandit. Egede Knudsen. Kinaanersoq qulaarnialerparput. Aperisassaqarpugut inummit ataatsimik. Atagu aperilaartigu Egede Knudsen. Kinaana? Uanga. Aa. Ja. Radio Mannaatsoq tassa taamaappoq. Arlaannik maluginiagaqarpisi, oqaluttupilussuugut. Allakkaluarpiaat. Ilissimi? Suallattuilaarpugut iluaqutaaratarsinnaasut. Joo, akeriarnissaanut piareersimavusi. Jens. Jens. Oo, Jens. Oo, Jens. Atagumi immaqa apeqqutissarput tikinnarutsigu. Akitsuutit kia akilersussavai? A. Suu. Anaanata. Ja. B. Ataataata, ataata. C. Anaanaata. D. Illooraata. Ja, usi. Aa. Ja, piariikkagut, takutiinnarsiuk. C. C. C, C. C, C. C, C. C, C. Takuk, takuk. Atagu immaqa eqqortua takusinnaagaluarpoq isiginnaarlugu. Taama kia taakku akilersissavaat akitsiitit? Anaanaata. Ja. Tassa ilumoorpoq anaanaata akilersussavaagooq, tassa C. Taamaalilluni pointisi. Tassa imaapput. Linnikkormiut qulingiluarput. HH-kkut arfinilaarput. Ja. Qanoq nikingaatsialaarpusi, kisiannimi suli neriuutissaqartoqqartuaannarsinnaavoq. Qanoq misigisimavisi? Ajo. Qumiuttuusaakka taanna. Aa. Uungaammat. Ajorsarnerluttartuugama uanga. Aa. Sooq ajorsarnerluttarpit? Ajugaarusussuseqartuugama inuk. Soormi ajorsalerpit? Ajorsalinngilanga. Sooq? Una. Kingullermik ajugaanikuugama massakkut. Aamma ajugaarusuppunga. Linnik. Qanoq ippa taama siuarsimangaatsiartoq? Tassa naatsorsuuteqarnanga iserama ajunngitsumik eqqarsarlunga. Tassa ajunngitsut ajugajuaannartut ipaasivara. Liam illimmi? Ajunngitsorujuk. Suli quarusuppit? Ha? Suli anaarusuppit? Suu. Naa. Illimmi? Suu, naava querusuppunga. Querusuilluaq querusuppunga. Nunusariaqassaat. Suu. Takaat naanissaat. Querusulluni qanoq ippa? Tassa nalunngilara naalliunnartupilussuuvoq tassami. Kiagoqaanga. Aap. Aana uninngasinnaarpianngilaq. Imertorpallaalaartoorama aana. Imeq tamuasarpiuk? Naa. Imertorsinnaaguit. Najoqqartarpara. Imerooq imminut naammapput imissagaanni. Imerpunga. Yes. Tassa taamaalilluni aamma ilikkagaqartarpugut. Kisianni illit aqagu sussavit? Aqagu? Tassa aatsaat ullumi tikikkama, Kujataaniikkama. Sivisoorujussuarmi. Kisianni tassa sungiusassamaarpasippugut, nipilersortartut assigiinngitsut peqataaffigaat. Soorlu sungiusartuaannarpisi? Tassa pikkorisserusukkaluarnermi. Ila ajornarami aamma taamatut appiinnartarneq naammagisaqanngitsoq amerlasarnermi. Takutitsilluarusunnartaqimmat aamma. Tassa taamaappoq. Aamma isiginnaartitsineq silarsuaani taamaappoq. Suu. Sungiusartuarneq, sungiusartuarneq. Qanoq taanna ilissinnut isumaqarpa? Tassami ila intupaannarsinnaannginnatta, asuliinnaq torrutiinnarsinnaannginnatta. Soorunami taamaattoqarsinnaavoq, kisianni isiginnaartitseriaaseq taanna allaavoq. Taanna nalinginnaasumik qaammat ataaseq, qaammat ataaseq affaq sungiusartarpugut naqqaninngaanniit isiginnaagassiami nutaamik. Oqaasissat qanoq ilinniartarpisi? Uanga immiuttarpakka oqaasissakka. Taava arlaannik suliaqarninni tusarnaarujoortarpakka. Taavalu imaattoqarama, qallunaatut taallugu fotografisk minde, oqaasissakka qamani tamaasa isigisarpakka takutitsigaangama. Apeqqutaasarput. Ornatikseraassallutik. Suu. Assigiinneq ajorpoq. Suu, inummiit inummut assigiinneq ajorpoq, immaqa Camillap allatut. Camilla, illit qanoq ittarpit? Uanga kisitsitsilersoriarlugit, qalipaasersarlugit. Taava ilaanni aamma titartartarpakka, aamma taamatut eqqaamaginniarnerusarama. Uanga imaat imminut apersulerami. Kisianni millittaallanni eqqaamasaqarsinnaavit? Ilaana kisianni naamik erinarsortartuunngitsoq, tulliipajuttarpunga arlaannik qititsitsigaat. Qaqugumi aamma nutaamik taakkua nipilersortut videoliaat kalaallit pinnguaasarpatit. Qaqugu taamaalioqqissavit? Tassa piffissaq pitsanngommeriartoq tamakkununnga ilimanarpoq. Nuannertaqaat, tissinartaqaat. Assorujussuaq aamma taanna Telefridagikkut imaattugaat torrallassimavat. Aajuna. Aap. Aap, tassa piffissaq ingerlarujoorpoq, Ikuma suli ikumavoq, taamaattumillu maannakkut tikiinnarparput nipilersuaq killormut. Itsikkunni apeqqutissarput siulleq nipilersuaq tassa tuluttuujuvoq. Tassanilu periarfissaqarpusi pingasunik, tassa erinarsortoq, imaluunniit erinaq, albumeq, erinarsortorlu eqqorsinnaagussigit, imaassinnaavoq 3 pointinnattusi imaluunniit arlaat. Taava kalaallisuat naggasiullugu aamma apeqqutigiumaarparput tusarnaartillugu. Aamma ilissinnut taamatorpiaq piumaarpugut. Nipilersuarlu killormoortitaq atagu siulleq tuluttooq. Tusarnaalaartigu. Paatsueqanngilaq. Erseqqissaatigisinnaavara una nipilersuaq filmip erinartarimmagu. Taava kalaallisuuni tusarnaagassassinni nutaajunarpaajupput saqqummersullu. Kisianni una filmi erinartarivaat. Filmiminngaanneerpoq, ilisarnaataavinngikkaluarpoq, kisianni filmip iluani erinaq arlaat. Eqqaasaqarpisi? Suassingutivissinnaavara Grease-ikkunni. Kikkunnut? Grease. Tassa, ja, filmi taanna. Ja. Taanna? Ja. So, taanna taasinnaarput. Album. Okay, album, ja. Taava erinarsorpoq John Travolta. Ja. Album Grease. Ja, tassa taanna pereerparput. Nå, okay, album. Taava erinaq. Erinaq. Qanormaa. Rock and roll. Greased Lightning. Nå. Yes. Nå, feeling. Så ajunngilaq tassa. 2 point. 2 point. Nataarpusi. Ja, ja, tassa. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Atagumi. Unnia Maniitsormiuusoq. Siorni. Aap, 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 tassa tusaamanarpoq. Uppernarsivikkusunnaraluarpoq 30. Suu. Tassa takusarparsi aamma 30 taanna. Ugguuna nuisartalaannik. Atagumi. Kalaallisuua erinat nutaat saqqummersut nutaanerit ilaat uani killormoortillugu tusarnaassavarsi. Siulianitulli periarfissaqarpusi. Pingasunik eqquissallusi imaassinnaavoq arlaat. Taava uternaalaartigu. Ilisarnarpoq. Ai, ilisarnarsuuvoq. Naja P. Ja. Naasunnguusunga. Ja. Taava albumiunga EP-uvoq. Ja. Taava Naasunnguusunga. Ja. Ja. Soorlu oqaluppianngilaq. Ja, ja, tassa taamaappoq. Ingerlasorluarpusi. Aa, qujan. Punga. Ho, ho, qalippa. Aap, tassa aamma periarfissaqarpusi. Ilissi. Tuluttooq aamma una filmimut erinartaaviisa arlaat. Uani tusarnaassavarput tuluttuaq killormoortillugu. Taannalu appilaarsiuk. Brother Bear? Brother Bear? Filmi, aa. Ja. Filmiminngaanniit. Uanga ilisarisaqanngivipput. Soorlu pinerpoq Brother Bear eqqaavara. Kisianni aamma naamik naluneqarluni. Uanga Aa, naa, naa, Uanga naalagaavunga. Pocahontas. Assut, kinaluuvillugu naluara. Hunger. Hunger Games? Naa. Suna filmi pisissortaqarpa? Qanormaa atii kisianni tegnefilm. Så tegnefilmiusinna? Prinsesse. Jusassaata. Rapunzel? Filmiuvoq aamma titartakkanik filmiuvoq. Tassa tamaasa pigivai. Kisianni una filmiviuvoq. Erinaq. Aa. Filmerpassuikarna filmi. Erinarsortua. Arlalerpassuarluni filmiliaavoq. Arlalipassuariarluni. Aa. Pisissortoq. Arlalipassuarluni. Titartagaalluni titartagaanngilaq taamanna, aa. R-imik aallartippoq. Filmi taanna. Ikioraluarpassi, aa. Come on. Tassa naammaleraluarpoq. Rapunzel, Robin Hood. Ja, Robin Hood. Yes. Aa. Yes, Robin Hood, takkuma pointi ataasinnguaq. Ila. Taava erinarsortua, Miley Cyrus. Billy Ray Cyrus? No. No, okay. Aamma erinaatia naluara. Okay. Uanga. Atagumi erinaq tusarnaalaartigu. Aatsaat tusaama. Tassa erinarsortuvoq Bryan Adams. Filmi ateqarpoq Robin Hood. Erinarlu Everything I Do, I Do It For You. Aa. Ja, periarfissaqarpusi, kalaallisuuaat suli tusarnaanngilarput taannalu. Aamma saqqummersitat kalaallit nutaajunarpaani akuuvoq taannalu. Killormoortillugu imatut nipeqarpoq. Siku? Ja. Albumia qanoq ateqarpa? Siku? Nerinaatia albumillu atia naluara. Siku eqqorparsi. Aa. Takumi. Tassa. Eqqoriaasinnaavusi arlaat. Blank. Blank. Taanna aamma eqqunngilaq. Immaqami erinartaa iluameersortuarnaartuutsigu. Erinaa ateqarpoq Nunatta nappatai. Albumilu ateqarluni Ujartaraat qaamaneq, tassa Zico. Tassa taamaappoq, atagumi immaqa pointersuasi aalajangiisuulluinnartut takulaartagutsigik. Naavaang. Tassa imatut inissippoq. Iligiit to-kkut arfineq-pingasoraartut. Iligiit et-ikkut 14-eraarlutik ajugaasut. Taamaattumik aamma aperilaarusuppassi, KNR-ip ajunngitsuliortunut tunissutigisartagaat taanna kikkunnut tunniukkumassanerisi 12 kroniminngaanniit 2 kroni. Taakkununnga SMS-ertunit ajunngitsuliortunut Neriuffimmut, Red Barnet, tamakkuninnga suliaqartunut arlaannut tunniutissanersoq Røde Korsikkut arlaat. Illit toqqaaniaruk. Eqqarsaatiginngitsooratsigu taanna maani pilersortoqarnerani toqqaasinnaavoq. Ajunngilaq. Taava aajuku kissasi. Pilluaritsilu. Qujanaq. Pissutissat 500 kronit imallit. Pilluaritsunngornissinni. Qujanaq peqataassi. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100%. To-li toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassimaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, taamaalilluta unnuk manna SMS-ertorpassuit akornanni SMS-ertoq. SMS-tumik ajugaasoq. Patria Tobiassen. Uummannaminngaanneersoq. Nå, innaallaginissimappat Uummannarmiut. Hello. Hello. Tusaalluarpinga? Ja. Tamassa. Petrina siullermik immaqa haluulaaqqaariarlugu. Petrina, goddag. Goddag. Nuumminngaanneerputit, pilluarillu. Goddag. Taamatut makitaasunut ilaagavit. Naak marluinnaagaluartusi. Petrina, sorleq? Uani. A, toqqarpara. A, toqqarpat. Aapinga. Imaqanngilaq, ajunngilaq, kisianni taamaakkallarli. Tassa imaappoq. Imaappoq. Aviinnarpassuit unnuk manna, ima susaartoqassanngimmat. 15.000-innapput pilluarit. Torrak. Tamassi 15.000 tappassi eqquigusi. Qujan, qujanarsuaq. Aamma Petria Tobiassenip aamma illit pilluangaarit 15.000-it kontonit. Qujanaq. Nukkumaarpagut. Aterittupilutta. Ajunngilluinnarpoq, qujanarsuarlu peqataagassi. Yes. Pilluaritsilu. Aap. Uanissinni. Qujanaq. Aamma unnuk manna isersimasukka qutsavigilaassagukkit tassa Kilinni, Liiarmilu qujanarsuaq maani peqataagassi. Aammalu Camilla H.H.-lu ajorsarnissinnik pilluaritsi, naak pilluarnersoq nalugaluarlugu. Aammalu nipilersortugut qujanarsuaq taamatut peqataajuartarsimagassi unnuppassuarni tallimanngornerpassuarni. Aammalu Ikuma ullumikkut unnuk manna tamaanga killeqarpoq. Aammalu Ikuma naluara ikeqqikkumaarnersoq. Taanna akisinnaanngilara. Taava Kilinni aperilaarusuppassuk arlaat toqqarpisiuk taakku ajunngitsuliornermut atugassatut tunissuteqarfissatsinnut? Tassa isumassarsigut, qanormaa? Red Barnet. Red Barnet. Tassa taakku qujaruppagut ingerlatikkumaarpugullu. Qujanarujussuarlu. Maannalu qujassummik aallakaatitassiannguamik isiginnaalaarluta nipilersortut naggataatigut naggasitikkumaarpugut. Unnummut qujanaq uanilu sæsonimi aallakaatitsitarsimasitsinnut qujanarsuaq. Ullumikkut tallimanngorneruvoq, pisarnitsitullu Ikuma toqqaannartumik aallakaatilerparput. Ikuma 17. september 2021 siullermeerluni aallakaatinneqarpoq Camilla Mølgaard saqqummiisoralugu. Camilla 12-oriarluni tassa vertiulluni saqqummiisuuvoq. 7. januar 2022 Hans Jukku vertinngorpoq. Aallakaatitallu 15-it vertiuffigalugit. 16-iusussaagaluarput, kisianni januar 28-ani Ikumami aaqqissuisoq, teknikkikkullu aaqqissuisoq, Hans Jukkulu ilagalugu aamma coronalersimapput tamarmik. Taamaasillunilu HH Suersaq vertitut taartaavoq. Teknikerillu allat KNR-imi sulisut taartaallutik aamma suleqataapput kusanaqisumillu ingerlallugu. Sulisorpassuit Ikumami suleqataanikuupput. Taakkulu qutsavigilaarusupparput immikkut. Ilami ilisseqarsimanngitsuuppat Ikuma kivissinnaasimanavianngikkaluarparput. Qujanarujussuaq tamassi. Bandinnguarpullumi aamma soorunalimi qutsavigingaatsiarusupparput tallimanngornerit tamaasa appisimaarluartaarneranut. Ikumalu massakkut naggataarmat isiginnaartut aamma qutsavigilaarusuppavut. Qujanarujussuaq tamassi. Isiginnaartusi, qujanarujussuaq unnuk manna peqataagassi. Maannalu unnuk naggaserlugu Nipimakkut nipilersoqqittussaapput. Unnummut qujanarujussuaq. Unnummut qujanaq, Nipima takanna.